Haina hai lamsogo joto nai tangnai takhok tei bukuk sungno tiari hadu kok tmao tini haina hai niro nabagi chung toi pheka belaike nangkung mani kok tmaro phaidi chung puilao salainai bubagra ni bagi bubagra tini social media ni bisingtui lukurongno saklaikha bo tini tipra motha ni 13 jona MLA rok bai malainai tei bo bubagra sakha norok tabokni o 13 jona katal MLA rokno nugui mansinai borok je bisingni phatani tei tipra sarokni jungjalno tui okti sanai ageni MLA rok hai Sring assembly wo achogui thui tonglak teina rogamona tui tamo wanso tola comment khaisadi phaide haina hai chung tabok te kaisa kok tumane bukak thanglai phiono mia TBSC board ni 12 ni exam ungma jorawo roi sabari ringnogo chung ferang eba current thangma bai rungsrungnai ro mombati bai se exam maralai siwo chung aba hai rok mangpli nugui saiman kha tripura hastewo busuk jora tui development ungui tong te tripura sa amchai rok busuk jora tui jungjalo klaiwi tong phaide haina hai te kaisa kok tumane bukak thanglai phiono aromnai bodollo gumoti tuimao horo aromna thangpro aromnai khoroksa bruino tuiyo kochogui tongma nugui bono nahar laikha borok bruini bumung sungma pore bo bini bumung jolpari hunai sakha a koktuma kaisa belaike khairokma sungsa koktuma de hnai eba muni kothok koktuma de hnai abo hayengi thangkha haina haite kaisa koktuma ni bukak thanglaibono santiri bazar ni logang tuimao apsa kului kuthui mankha amchaini lukuro haikhe police rok phaiwei postmortem khlaina ni bagi rohorkha ni sakha haidi haina haite kaisa koktuma ni bukak thanglai phiwana tini krak salo total MLA mannai rok tripura haste bidhan sabha kokchap nogo samai tanglaikha piaba tipra mothani MLA tongnai rokhe 17 March eba khna o samai tangjak sinai hne koktuma ni bisingti saimankha haidi haina haite kaisa koktuma ni bukak thanglai phiwana khumpoi academy tei Montfort High Secondary School o admission ni bagi saklaijakha piaba students gobang mangma ni bagi khumpoi academy o ke class 1 tei KG1 simise admission najak sinai hni sakha khumpoi academy ni principal tei Montfort High Secondary School o ke class 11 ni admission najak nai abo chengjak nai 18 March ni simi 22 March jora